Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Long live, long live. Long live, long live. Tre tre mthoh wo brouh bamo deino 4th November 2021 saltheh wo Kanchanpur Anando Bazar Khakchang ADC village ni CPIM Tipra Motha ni ex voters IPFT BJP government no tongnai political party wo join khe phaimo ni kautma kasa ye phai ha. Brao no yachaoh sao ye lasao ha IPFT Kanchanpur Division Committee ni President Bromnang Jitendra Reang, akhe MCC Sukumar Reang, CEC Bijoy Reang, akhe BJP ni ong ye state level member Bromnang Sanjit Reang pho abo panda wo tongsimo ni kautma. Are mi phai di, nai ye nailai na, khna ye nailai na brao ni daoh daoh sapap tang rao no. Bodei kautma kaham bai hamya bai nrao ni panda wo tuibi naima chung sohte tong ou, are mi choi ye nai tong di chini Smai TV channel no. Long live, long live. Long live, long live. Snamnai, snamnai. Snamnai, snamnai. Lasao ou, lasao ou. Lasao ou, lasao ou. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. IPFT long live. Tipraland long live. Nini mung khe? Aini mung khe Madhav Joy Tripura. Ang CPM no 5 bosor le tang ha. Arphuh mungha unnoti pho kroi, mungha develop pho kroi. Abo ye ro skang taha de unnoti no, chrai khnai rao de, tre chakri bakri de mai no, bo committee hall aso bar bar sai mi, committee hall pho ha pho ri ya. Ya pho ri, tang ri nai ko se ya. Abo ye bo committee hall pho chung skang nang mi. Lama pho nang ou, tui pho nang ou, tui kaham pho nang ou, khe school kaham pho, satro rao, chrai kaham rao school tong ou, school le tongphi ou, master kaham kroi, chrai rao joto sikha dikha obijong ha, pore mai ya, Anganwadi center pho are, bo SB school pho are ong tong mi. Are bai ye buskang wo taha kaham khe ye ongmai nai de hing ye ang asa khe ou. Ro chini Brojokumar para tre unnoti ongnaima, asta gorib kangali sro se, soi nukhung sro se, tang chánaima sro se, bagan bukcha pho kom, tao se sasa kailai phi ou kuai rao, ha pho kroi, zaga pho aswk kroi, zaga tau ya, akhe chung khe sikha dikha le betha khe ye nojor le rilai ou, kintu obab obijog ni baoh ye chung pore mai ya saothai ye. Khe nung CPM ni ong ye kma pod wo tong sa? CPM ni ong ye TY ni LC yo suha ang. Gausabha ni member. Gausabha ni pho member 5 bosor lai thanng ha, taha. Khe tini yo nini loge wo bsa voter tui ye nung ro BJP IPFT yo Tini BJP IPFT yo ang phaimo, aini andaz wo no, tini chung songkha khe bo 45 jona. Bo pa aini bsing brouh no. Bo khe poila wo nung nini mmung akhe nini para ni mmung no sisa sakhna ro. Ani bumung Ranimala Tripura. Chini para ni bumung khe Brojokumar para. Brojokumar para. Khe nung buktui party ni ong ye buktui party yo phai mi? Tipra Motha ni ong ye IPFT BJP jot party yo phaima nang tini. Khe nrao koi poribar phai? Chung Tipra Motha ni ong ye tin poribar phai ya. Tin poribar. Bsa voter? Voter soi poribar. Soi voter. Khe nrao bo prai 6 mas se Tipra Motha tini yo ADC yo sorkar phaimo, bo ni bsing yo nrao tini Tipra Motha yo kar ye BJP IPFT yo phainai ni karon le kma? Tipra Motha tongmani karon hlarai. Iso 6 mas ongkha, haba hawang mungsa nukhung ya klái. Skang wo jate de mungsa je ongmo na hing ye phaiman klái. Oni mukma? Solendro Tripura. Solendro Tripura. Nung tini yo buktui party ni ong ye buktui party yo hahphai mi? Ang CPM party hoite tini ang jut sorkar tini IPFT BJP sorkar o phaikha. Phai yo, joma khlai kam kaijo tangnani sob kisu. I CPM yo tongwi ongla kha chwng. Jati, tini toku buku, tini chakri no upojuto bo tongo. Abo bo kuno tini la songwi 20-25 bosor kaise, tini la songwi mungsa unnoti develop wngya hwnklai. Tini Brojokumar para tini la songwi lama bo zero point tongkho. Hwnklai tini la songwi tini nouh bo joto makha hinle program wngkha, kintu chini para lai nouh thuya ma kwbangma tongo tati. Sudu songni no khoma. Hwnklai otani karwi ang i party no yakagwi Ang CPM party no yakagwi, ang aro oino songgothon hagwi, tini ang tini jimi khlai, BJP bai IPFT ni jut sorkar o ang tini jimi phaikha. Phaiwi, nao brao gam khlai la soka ba hinwi, kam tanglai sinai hinwi, asa khlai phailai o.